Mr. DeWitt. Mr. DeWitt. Mr. DeWitt! Are you all right? Schau ich aus? You were dreaming. You kept saying your daughter's name, Sally. She's not my daughter. I thought. Pain and beauty. To an artist, they are parent and child. Cohen? I'm sending you to find your young one. No need to thank me. Gut. I'm not so sure you'll like what you find. Is jo schun mal schee zum sehn, dass Rapture immer nur so fertig is uff gut Deutsch. Wie früher. Jetzt bin ich gespannt. Look. Fontaine's. Ryan sent the whole thing to the bottom. But it's a prison now. Why would Cohen have sent Sally there? I don't know. Everyone has needs. I merely provide a service for those who have the means to pay. You'll find your little bird in the housewares department. How many people do you suppose Ryan's got locked up in that place? Enough. Fontaine had amassed something near an army. Okay. Now they're down there, spliced up and wild. All right, there's a dock up ahead. Takes a cold son of a bitch to do that to a living person. What's that? Burial at sea. You read your residency contract with Ryan Industries? In perpetuity, we're all buried at sea. Burial at the sea. Okay. Don't get too comfortable. Keep your eyes open. Ah, wie ich sehe, hab ich dieselben Plasmide wie Gut, Hemd hab ich irgendwas dabei. Okay. Ah, scheinbar, Plasmide sin bis jetzt die hübsch selben. Väterchen Frost, ah, das hört sich net an. Ah, genau, wie is es? Schau mal. Ah ja, ich hab jetzt Beherrschung. Teufelsgruß. Gut. Gut, gut. Dass mer uns mal e bissel umgeschaut haben, weißt? Seem to be some supplies this way, Mr. DeWitt. It's Booker. Just call me Booker. If it's all the same to you, let's leave it at Mr. DeWitt. Just call me Booker. Das hab ich ja schon mal irgendwo gehört, ne? Gut, dann schauen wir mal, dann sehen wir schon. Hab ich mein Leben verloren. Gut. Dann hab ich jetzt schon mal wieder. Ja, gut. Das is alles e bissel vereist. Bin gespannt, ob ich. Nein. Gut, dann halt net. Da schaut jetzt alles wieder so aus wie in BioShock 1. Heruntergekommen, kaputt, verlassen. Außer dass mir e Mädel hinterherrennt. Oh, hey, rechte Schneien. Nein. Ah ja, Rauchen is net so gut. Hey. Let's have another look around. Aha. Perhaps we'll be able to find something to get us up and over. Ja, ich hab irgendwie so en Verdacht. Ah. Could be handy. Air grabber. Skyhook? You mean the air grabber? Kids use them to ride around up on the pneumo lines. Air grabber. Huh. Constants and variables. Constants and what? Never mind. Gut. Hoppala. Goddamn grabber's stuck. Mr. DeWitt! Someone's coming! Was is jetzt los? Give me a piece of the action. All right, I got the grabber unjammed. Oh, schade, ich hätt jetzt gern en Luftangriff gemacht. Oh, wohl. Say insurance, 'cause that ain't the answer. Net. Man, you feel like, but no. Oh, oh. Sin mer so weit? Du schaust halt nimmer gut aus. Kein Wunder, dass du en Deckel auf em Kopf hast. Look. Was denn? Housewares. Oh, wow. That's where Cohen said we'd find Sally. The store ran trams between the three buildings. We'll need to avail ourselves of that. Assuming it still works. Optimism, Mr. DeWitt. Warum hab ich nur das Gefühl, dass da drin net schöne Cannabis verkauft werden? Oh. Oh, schön. Gut, dann schauen wir mal. Einer da, auf da. Na komm. When did you come to Rapture? Oh, it was, geez, I guess around 51? No, 48? That's a rather large gap. Time. Life I had before sort of becomes a blur. 49. 49 for sure. Oh, und wieder Nasenbluten. Damn. You look a mess, Mr. DeWitt. Just keep your eyes open for splicers. They can do us a whole lot worse. Here, little birdies. Eat it up. Well, it's good for you, you know. I've never heard of birds that didn't like seeds. What's the matter with you? Do you think it's poison? Die schaffen mer, glaub ich. Ich frag mich jetzt nur die ganze Zeit, wann war das in Bioshock 1? Wann hat das da? Vielleicht, wart einmal, ich hab ja grad die Spieledisc da. Leider net. Steht net drauf. Ah ja, is ja wurscht. Es war auf jeden Fall erst nach dem jetzt da. He's gonna wanna get this message as soon as he gets back, right? Really? Und dass die Vögel nix flessen, das kann jetzt an zwoanerlei Sachen liegen, ma'am. Erstens is er tot, zweitens führt er mit Graffiti. Was sei. I should wash. All day long like that. You ain't caring. How could you? Ah. How? Psst, Ruhig. Oh, oh. Just gonna leave this scum out in the open here? You got no respect. Won't steal my life. Die Musikuntermalung. Uah. Das is ja schon mal was Schönes. Mr. DeWitt, look. Well, there's the tram. That splicer had no problem freezing a path for himself before. I'm sure he'll be happy to do the same for us. I have no doubt you'll prove persuasive. Verkaufsautomat, was können wir uns kaufen? Fertig. Frostburst. Verlängert die Wirkung des Einfrierens. Fügt dem Projektil Gebietswirkung. Ah ja, haben wir alles net, haben wir alles net. Finden Sie einen Weg, das Wasser zu gefrieren. Ja. Das wird so sein. Mr. DeWitt, look. An ice rink. Be good a place as any to look for our new friend. Says it's on the top floor. So we go up. Auf, auf! Schauen wir, dass was geht. Vielleicht kriegen wir da, ich bin gespannt, wie das Eis ist. Ich bin mir nämlich nimmer ganz sicher, aber ich glaub, im Bioshock Infinite an sich, da hast Damn thing's locked. Da hast net so, Let me see that. Ah ja, machen wir mal. Have matters progressed so little? I could turn this with a rake pick. Done. Where'd you learn that? Oh, it's something I picked up a long time ago. Our frozen friend leaves a hell of a trail. Ein Bär ist gleich Geld. Ja, gute Zeit. Just let me in, okay? Fontaine, he said we're all equal down here now, all in the same boat. I just want a taste of some high-class food. Splicers. don't think they see us. If you keep quiet, maybe you can get the drop on them. Oh, mama. Even the odds. Yeah. Maybe even lay down a trap or two. I don't need to everything you touch. Oh! Here! Ammo! Yay! Hätt jetzt ko größeres Problem, nur wenn's mal e bissel Munition losst, gell? Gut. Wer is net gut? Ein Lockpick nötig. Okay. So, Mann, findt ma an. Some fella nearby? Watch it. Some fella? Got company. Ah, Scheiße. Ah, zerfix, zerfix! Your face! God damn! Wow. Ah, sorry. Man vergesst net, dass das Spiel uncut is. Okay. Zwei Schuss in de Revolver, das is net so viel. Aber, Burschen, das wär schon. Ich frag mich, ob ich... Look up there. Oh. Ah! Ah, jetzt schau ich zuerst, du Bursch, ob da net noch irgendwas anderes is. Oh, da war ja was. Da war ja was. Gut, dann gehn ma halt da gleich uff. Oh, jetzt war er fast e bissel gekommen. Da geht's zu. Gib mir erst mal die Waffe. Tommy Gun! You're hurt! Here! Merci. Great! Ausrüstung! Oh, das is schön. Ausrüstung, spezielle Kleidung, das geben wir schon. Was haben wir jetzt da? Böses Auge. Waffenschaden erhöht sich, wenn der Spieler über Kimme und Korn zielt und aufeinanderfolgende Kills bis zu fünf. Oh, das is schön. Das nehmen wir doch mal, gell. Aber leider hab ich jetzt auch wieder e bissel sagenhafte drei Schuss. Die werden wahnsinnig. Gut. Okay. Was? Oh oh. Wieder, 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 wieder. Ah! Scheißdreck! Scheißdreck! Kruzifix, Kruzifix, Kruzifix! Oh. Scheißdreck. Gut, das war keine gute Idee, das sollt ich mal auf meine nicht so gute Idee-Liste schreiben. Ah! Okay. So. Hilft nix, ich hab fast keine Munition. Das wär hoffentlich noch mit der Munition, das is e bissel wenig. Ah! Die da hinten, die gefallt mir schon gleich jetzt am besten, gell? Oh. Ah! Scheißdreck! Fix! Was is das? Ja. Da, da, da. Hä? Was haben wir da? Noch mehr Ausrüstung! Das is ja wunderbar! Der Hood Superhammer. Reichweite und Nahkampfangriffe dreifach erhöht. Boah, Schaden verdoppelt, allerdings wird dabei 20 deines Schildes verbraucht. Nee. Legen mer mal. Ey, das war jetzt aa gut. Nur noch mehr, glaub ich schon, gell? Jo. Na gut, passt schon. Ah, schau weg. Do einer. Oh, was sagt er denn? Of my first play, the Herald said, "A dead whale has washed up at the Shubert Theater and stinks a little more with each passing night." The Tribune called my first opera as having the effect of canceling out all of Mozart's classics in a single caterwaul. And now, critics take me to task for my humanitarian work. If I were not there to find a home for these orphans, would these bellyachers take my place? An artist once said, Und wieder mal keine Munition mehr. All critics should be assassinated. I just might take him up on that. Hey, fix. Ja, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Ah, fix. Ja, weil ich den. Das frag ich mich aa. They don't even seem sane. Nothing beats your first splice. From there, it's all downhill. The frozen frosties, the jockeys who'll hand you 1,000 volts as soon as look at you. You sound sympathetic. They wouldn't be the first sons of bitches who found an answer at the bottom of a bottle. But once you see them go all weak at the knees at the sight of a little sister and all her Adam, Oh, Schuss. They cut a less sympathetic figure. Man kann die viel Survival-Horror-Spiele mal eine Scheibe davon abschneiden. Ah, schön. Gut, jetzt mache mer da zuerst einmal en kleinen Cut.